Apay nya ti kapapananay ti panagbiag dito daga. Apay kastilang kadin iti biag nga may anak ti maysa nga tawo, makalisuna iti maysa nga pamilya, ag-eskwela, malpas ti eskwela, agtrabaho, agpamilya, lumakay agbalin nga lulo, lula, apan ti senior citizen nga biag, kan estado ti biag, maururailanan ti patay, kasi lang ka din iti kapapanan iti biag. No, dati mas nununag nga kapapanan iti biag. Ano kasi iti kapapanan iti biag, kasla awan nagdumaan na iti tao kan iti aso. Awan ti kapapanan na kaslang awan nagdumaan iti manok kan iti biag ti tao. Iso nga surat na Apostol Pablo ti Philippians chapter 1 verse 21. Numawatan tayo nga iti panagbiag tayo kathaan lang nga kaslag bibiyag tayo kas may sala nga animal. Mas nununag ti kapapanan na iti biag iti tao. Muna na Apostol Pablo, for to me, do siya lang, to live is Christ and to die is gain. Ti biag nga daki ni Kristo, kat di jay ti biag nga dati kapapanan na ganansya. Napitas nga dengan di jay, nagyad ti business na. Jada ti ganansya, ada kapapanan na. Nagbanbanog ka na ada kapapanan na jay banog mo. Yan kasat no nga may kanak iti biag nga ganansya nga han nga sayang nga ada ti kapapanan na. Surat ni Apo, kunan ni Apostol Pablo, iti biag nga dati kapapanan na kat. Dahito iti biag nga ada kini Hesus Kristo. Kung dahito iti biag nga hanlang ada kini Hesus Kristo, dahito iti biag nga iturturayan ni Hesus Kristo. Apay kami na yan, no kung mga awan ni Kristo Jesus, iti biag mo, anya ti mapasama. Tibagsak mo kapsat ka timpyerno. Kuna na Hesus Kristo, anya serbina no nagunod mo ti amin nga ba, nagkan amin nga kayat mo, dito daga. No ti kararuam kat, mapukaw mo iti kararuam iti impyerno. Sayang nga yan. Kuna na Hesus Kristo, ginabak mga tao, nang ka, gapos ta ti papanunutom lang, kan kwartam, kan buksit mo, kan itiwat-wat, di lang ti panunutom. Amoya nga mapanunot nga madamdama nga rabi, kat alak ti biyag mo. Matulungan da ka kanida kita nga, kwartam, dagita nga amin nga kayat mo nga ambisyon mo, iti daga. Agsisinaro no, ti celebrity nga natay, dahil ti tawon nga dito. Ada amin kanyada dagiti naglalayang nga doktor, nagpipigsa, nagmamayat nga na-discovery nga agas. Hindi titipang kitaan tayo nga nutsimpum. Ura ada kanyam amin nagyay hamo matengel ni patay. Upay ni patay. Ti saludsod nagbiag ka kadi nga dati kapapanan na iti kapapanan na dito daga. Gusto ni Apostol Pablo. Ti biag nga dati kapapanan na kat haang nga biag nga sumursurot jalintag. Jilo, the Ten Commandments. Ti kunana jay, for me to live is Christ. Ti biag nga dati kapapanan na kat ti biag nga da kini Kristo Jesus. Kan iti biag nga turturayan, kan nagpapayturay kini Kristo Jesus. Di jay ti biag nga dati kapapanan na. Kita man ti biag mo kabsat. Ada ka din Hesus Kristo nga isu timang turturay. Tinalak mo ka din Hesus Kristo nga manubot kan ng isalakan mo. Tadijay ti umuna nga iti maysa nga tao kat magunod na ni Hesus Kristo ti biag na. May kadwa kalpasan nga inawat mo ni Kristo Jesus, ada isunan ti biag mo. Biag ka kanya na. Napasamak ni Solomon, ada isuna iti Apo. Ngamin maltin malikod isuna iti Dios. Nagano mo tinaramid na dito daga. Nam ti testimonya na di libro ti Ecclesiastes. Amin nga ba naginaramid ko awanak mati ti Dios.
Ubaw awan sirbina. Gapes kunana. Gapusta nagbiag isuna nga dayo iti Dios. Nasayang nga biag. Sumay sabi ng kadwa. Kita man. Ada ka din Yesu Kristo iti biag mo. Inawat mo ka di, nagbabawi ka ti baso mo, tinalak mo, inanay mo, titrinabaw na di krus ti Kalbaryo. And very good. May kadwa. Agpapayturay ka kadi kanya. Kadwa, no makita mga hanupay nga inarami di mo na. Nga da isuna, tinalak isuna nga manubot kung nang isalakan. Dawdawat kanya. Iksaminam ti pamati. Taging gana awan isuna iti biag mo. Awan ti kapapanan iti biag. Ti mangitad ti kapapanan iti biag. Kat ada isuna iti biag mo. Dan kalpasan nga awatam isuna iti biag mo. Agtultuloy kang agpapaituray iti wagas kendalan. For to me, to live is Christ, and to die is gain. Di iti biag. Nga dati kapapanan, kan ganansya. God bless you, kapsa.